Hoy yo encontré con el paso a nivel viejo. Esto se llama el paso a nivel con el sonido real de SSR. SSR. A ver, ¿con qué? Es que este botón tiene animación ahora porque... Ah, está brillando. O sea... Aquí está. O sea, mira. ¡Ay! Todo es increíble. Esto es del año 1900. El paso a nivel es del año 1985. El seguro tiene beneficios como guardería para vacunas hasta operación internacional. Pero tranquilo, yo estoy Es que se me laguea mi internet porque sí. Adiós.